Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav coj nej mus saib kuv tus YouTube na hais tias nws raug kaw nws zoo li cas na. Ces nej npaj siab mus saib tau na. Ces kuv mus ntawm lub no mus na. Xws li kuv mus rau qhov tshiab no yom. Xws zoo yam tam sim no na yom. Ces tus no na, nkag tsis laib na, nws tawm yam qhov ntawm no xwb na. Yog tias nws nkag laib ces nws tawm zoo yam ob qho saum thawj saum no, rau qhov nws raug kaw ces nws tsis laib lawm. Ces peb qhaub qhov no mus yuav tsis pom na. Ces peb mus kiag tom lub kênh YouTube no mus xwb thiaj pom zoo na. Internet los nws qeeb kawg li thiab. Nej ua lub siab ntev npaj saib na. Ntawm no los internet tsis tshua muaj zog thiab. Xws zoo yam qhov no na yom, qhov no lawv tias ไม่อนุญาตการทำงานนี้ แต่เพื่อลองอีกครั้ง no, txawm nej nkag los nws tsis laib li no. Nej nkag npaum cas nws tsis tau li. Ces lawv xaiv qhov khuam tuaj rau ntawm kuv tus Gmail na. Ces qhov khuam ntawd lawv xaiv tias, ces kuv mam coj nej mus saib, nej mus saib saib lawv xaiv li cas tuaj. Xws zoo yam qhov ntawm no na yom. Lawv xa qhov no tuaj lawv tias ปิดไซต์บัญชี Google ของคุณแล้ว no, lawv สวัสดี ตอนนี้เราปิดไซต์บัญชี Google ปิดเสีย เพราะดูเหมือนว่าการใช้บัญชีนี้ลักษณะละเมิดนโยบายของ Google na. Lawv tias kuv tus no kuv raug lawv txoj cai no na qhov no na. เราเข้าใจว่าบัญชีมีความสำคัญสำหรับคุณ ดังนั้นหากคุณคิดว่านี่เป็นข้อผิดพลาด ให้ลงชื่อเข้าบัญชีที่ถูกปิดใช้และส่งคำขอให้คืนค่าบัญชี คุณต้องดำเนินการโดยเร็วที่สุด เพราะในที่สุดแล้วบัญชีที่ถูกปิดใช้จะถูกลบไปพร้อมกับอีเมล รายชื่อติดต่อ ภาพ และข้อมูลอื่นๆ ที่เก็บไว้กับ Google no. Lawv muab kuv tus บัญชี no pim los ces lawv tias kom mus qhib tab sis mas kuj tsis paub xyov mus qhib puas laib na, ces tej zaum ntshe yuav tsis qhib na. Qhov saum no lawv sau phas xas Askiv no xwb no ces tsis keej phas xas Askiv thiab ces pem tsis laib na. Ces kuv yuav muab qhov laus no coj mus pe tom no xwb. Tsis keej ces tsis paub pe na. Nej leej twg keej los ho tsis pe los kuj tau rau qhov tshuav cov tsis keej yam yus no ces tsis paub ces kawg tau siv lub maib no xwb. Hais tias yus pe no mas yus tsis tshua nkag siab nyob ntawm yus, yus yog ib tug neeg kawm kawm ces yus kuj muab sib nrho ces kuj lam nkag siab mus lawm xwb, yog kom nkag siab zoo ib tsis nkag siab no pe yam no na. Tus no mas yog lawv tias kuv lam muab lawv txoj kod li khaj xis na. Thaum ntawd kuv tso ib daim video mus ces nws muaj li khaj xis ces kuv kev qhais kuv muab kab ntawv ntawd lwm na ces kuv muab daim video lwm, ces kuv rov qab kev qhais daim video kuv rov qab muab loo rau tshiab na ces nws tseem muaj li khaj xis thiab ces kuv muab qhov xiam ntawd lwm pov tseg na ces Tom qab no ces lawv cia li muab kuv tus npas ntsis piv kiag na, lawv tias kuv los maj no. Ces yog nej leej twg ua no ces ua zoo saib thiab rau qhov yog tias thaum lawv muab piv tias nej yuav nkag mus tsis laib zoo yam kuv tus no na, nej yuav nkag mus tsis tau yam ntawm no ces nws muab hais los ces yog tias nej tus npas ntsis ntawd ces nws tag nrho tsis muaj li na, nws yuav siv nkag tsis tau lawm. Thov nej pab subscribe kuv tus YouTube no thiab, es pab sib txhawb mus peb thiaj li ua tau mus ua ke. Ces thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug, peb mam sib ntsib dua lwm zaj video.